إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарре дина хилла долуш весеташ дуьйцуш дара вай. И хьадис карладоккхуш, Абу Заррас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега весет дира ворхӀ хӀуманца аьлла. Уьш хӀун дара хьуна аьлча, миска нах безар дара. Миска нахаца гергарло леладар дара. Цаьрца йолуш йолу юкъаметтиг мерза хилийтар, цаьрца юкъаметтиг хилийтар. Царна тӀаккха тӀехӀуттуш хилар, царна дог лозуш хилар. وأن أنظر إلى من هو أسفل منه. Иштта шолгӀа весет дара. Хьайл лахарчуьнга хьажар, хьайл лакхарчуьнга ца хьежар. وأن أصل رحمي, сайн гергарлонаш ас хӀиттар, и гергарлонаш ас лардар. وأن أكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш хилла долуш долу и зикар, иза мелла дукха алар, цуьнан дозалла тӀаьхьа, иншааллахӀ, вай дуьйцур ду. وأن أتكلم بمر الحق ولا تأخذني في الله لومة لائم. Делан дуьхьа бакъдерг дӀаалар, бакъдерг дӀаолучу хенахь, наха и эр дара суна, важа наха и эр дара суна бохуш, оцунна ийза ца валар. وأن لا أسأل الناس شيئا, нахе хӀумма ца ехар. ДӀадаханчу хутбангахь, бусалба вежарий, и ши весет дийцира вай. Миска нах безар, миска нах лерам бар, цаьрца кегамерса хилар, цаьрца къинхетаме хилар, цаьрца гергарло леладар, уьш дӀа ца теттар, царах дог лазар, иза хьахийра вай. Иштта шолгӀа весет хьалдира вай дӀадаханчу хутбангахь, даимана хьайн лахарчуьнга хьажар. Хьайгахь нагахь санна цхьа хӀума кхачам боцуш хетахь, хьол гӀаддайна каро, даимана. Хьайн лахарчуьнга хьежа, хьайн лакхарчуьнга хьежа. Цуьнгахь дерг соьх хӀун дац бохуш, хьайн лакхарчуьнга а ца хьежа, даимана хьайн лахарчуьнга хьажа. Оцуьнца царна тӀаккха хьайгахь долуш долу неӀмат мах хуур бу хьуна аьлла, иза дийцира вай. КхидӀа ваха до вай, бусалба вежарий, кхоалгӀа весет хӀун ду, Абу Зарре дина, иштта вайга дина весеташ ду уьш. Уммате дина весеташ ду уьш, гергарлонаш хӀиттар. Гергарлонаш хӀиттар, гергарлонаш аьлча, ден агӀор, ненан агӀор, уггар хьалха хьан ден агӀор, хьан ненан агӀор хьан болуш болу гергарлонаш ду уьш, цул тӀаьхьа тӀаккха захал гергарло хуьлу. ТӀаккха гергарлонаш хӀиттар бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, الإحسان إلى الأقارب, хьан гергарчу нахана дика бохбар царна, хьайгара диканиг кхачадар царна. Олуш долчуьнгахь хуьлийла иза, деш долчу хӀумангахь хуьлийла иза. Оцу юкъа догӀур ду хьуна, уьш болчу зиярте вахар, тӀаккха وتفقد أحوالهم, церан хьелаш, уьш хӀун деш бу, церан хьал хӀун ду хьажар. والسؤال عنهم, иштта хӀума оьшуш ца оьшуш хьажа, иштта церан хьелаш хӀун ду хьажа, сагатдеш хилар ду хьуна. ومساعدة المحتاج منهم, царах цхьа хьашт долуш цхьаъ валахь, цуьнан дагӀо хьайн да делахь, оцу цуьнан гӀо дар, накъосталла дар ду хьуна. Цундела и гергарлонаш хӀиттар аьлла, цуьнан лууш дерг и ду. И гергарлонаш ша хӀиттар, церан дозалла цхьана хутбангахь вайна дийца а лур доцуш, хӀокху бусалба динехь, Къуръан чохь, суннат чохь, вуно, кхин тӀаьхьа бохуш бу асхьабаша дийцаршкахь, чӀогӀа дукха хӀума ду, чӀогӀа деза дийцина, чӀогӀа лакхара меттиг болуш ду, ай бусалба вежарий, и гергарлонаш. И гергарлонаш хӀиттар, цуьнан цхьа долуш долу дозаллаш хьахадо вай. Уггаре хьалха и гергарлонаш хӀиттар, хьо гергарлонаш хӀуьттуш валахь, хьо хьайн гергарлонаш лардеш валахь, иза билгало ю хьуна, хьоьгахь ийман хилар билгало ю иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь баха: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Я АллахӀ Дела цхьаъ вина, оцу АллахӀ Деле ийман а диллина, кхана долчу къематдийнах теша а теша, хила волуш верг мила валахь, «فليكرم ضيفه», шега ша волчу хьаша да вайнахь, оцу хьаша ден лерам бойла цо. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر», иштта оцу АллахӀ Деле ша ийман а диллина, кхана долчу къематдийнах ша тешарг мила валахь, «فليصل رحمه», шен гергарлонаш хӀуьттийла цо. Муха хеташ, шен гергарлонаш хӀуьттийла цо. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر», иштта ша АллахӀ Деле ийман а диллина, я АллахӀ Дела цхьаъ вина, кхана долчу къематдийнах тешаш, кхана долчу къематдийнах Дала массо а хӀуманах шега жоп доьхур дуй хууш, шена хьесап дийр дуй хууш, оцу къематдийнах тешаш верг мила валахь, «فليقل خيرا أو ليصمت», ша къамел дечу хенахь шен къамелехь диканиг олийла цо, нагахь санна шен къамелехь вониг далахь, вониг ца олуш, хьатта Ӏайла иза аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь. Цундела оцу хьадисехь вайна билгалдолу, ийманах ду оцу стага шен гергарлонаш лардар. ШолгӀаниг, صلة الرحم سبب للبركة في الرزق والعمر. И гергарлонаш хьо хӀуьттуш, хьайн гергарлонаш хьо лардеш, массо а агӀора хьайн гергарлонаш хьо лардеш, и валахь, и бахьана ду хьуна АллахӀ Дала хьо дуьнен чохь а, дуьнен бахамций, рицкъанций, тӀаккха хьан доьзалехь, массо а хӀумангахь хьуна беркат дар ду хьуна, муха хета хьуна. Беркаташ охьадуьссур ду хьуна. Беркаташка ду хьуна массо а хӀумангахь. Иштта АллахӀ Дала хан яьккхийр ю хьан. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه ويمل ولاعه». АллахӀ Дала шена рицкъангахь шорто ян, дуьнен бахамехь АллахӀ Дала шена аьтто бан лаьаш верг мила валахь, иштта АллахӀ Дала шен хан-зама яхъян, шен оьмар яхъян лаьаш верг мила валахь, цо шен гергарлонаш хӀуьттийла. Хан яхъяр. Цхьаболу Ӏеламнаха бакъ, бакъ ду иза гергарлонаш хӀуьттуш волчу хан, Дала хан яхйо аьлла. Цхьаболчара, и хан яхйо бохург дац иза, делахь оцу хенахь АллахӀ Дала дов 100 шарахь ваьхнарг, я 150, я 200 шарахь ваьхнарг. Цуьнан ца далуш дерг, Дала массо а эхартана кечам бан, дика белхаш бан, цуьнан кадолуьйтур ду, цуьнан хенан беркат лур ду Дала, аьлла, маьӀна ду аьлла цуьнан. И хилчи, важа хилчи боккха боху иза, бусалба вежарий, цундела, тӀаккха и гергарлонаш хӀиттар, иза чӀогӀа вай тергал дан дезаш хӀума ду иза. Иштта кхоалгӀаниг а, гергарлонаш хӀиттар и ду хьуна, АллахӀ Дала хьо шен къинхетамах хӀоттар, АллахӀ Дала хьо дукха везар ду хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الرحم», ша и гергарло дуй, и гергарло, «متعلقة بالعرش», Делан Ӏаршах тасаделла ма ду хьуна иза, «تقول», бохуш ма ду хьуна иза. Муха хьоьжуш? Делан Ӏаршах таса а делла, олу цо боху: «من وصلني وصله الله». Гергарло ду хӀара. Ша хӀоьттина хила волуш волниг АллахӀ Дала шен къинхетамах хӀуттийла. Дала шен къинхетам бойла цунах. «ومن قطعني», ша хадийнарг мила валахь, шен гергарло бохуш ду-кх, ша дӀахадийнарг мила валахь, «قطعه الله», Дала шех дӀахадавойла иза олий, и доӀанаш деш лаьтташ ду иза, эцу Ӏарш гонахьа боху, бусалба вежарий, муха хеташ ду. Цундела ахь гергарлонаш хӀиттарций, и доӀа ду хьуна, и гергарлонаш хедадахь, хӀара кхерам бу вайна. صلة الرحم من أسباب دخول الجنة. Иштта гергарлонаш хӀиттар бахьана ду хьуна, ялсамане чу вуьгуш долу бахьанашех цхьа бахьана ду хьуна, и гергарлонаш ахь леладар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олу аьлла: «يا أيها الناس», ва нах, хӀай нах, «أفشوا السلام», шайна юкъахь саламаш даржаделаш. «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته», бохуш, шайна юкъахь саламаш даржаделаш. «أطعموا الطعام», шайн кхача балахь совбаьлла кхача, кхечуьнга кхача барца, кхиниг вузаварца, иштта и бохам белаш. «وصلوا الأرحام», гергарлонаш ларделаш, гергарлонаш хӀитталаш, уьш хедам хедийталаш, уьш ларделаш. «وصلوا بالليل والناس نيام». Цхьаболу нах, гӀопал хилла нах, дуьненахьа бирзина хилла болуш болу нах, бийшина Ӏачу хенахь, хьала а гӀиттий, тахӀажжудангахь ламазаш делаш. «تدخلوا الجنة بسلام», хӀара белхаш аша ларбой, марша догӀийла шу бохуш, ялсамане чу гӀур ду шу аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хеташ? Иза хьадисехь хьахийна дара, гергарлонаш ахь хӀиттар ду хьуна, «وإن جفاني», аьлла. Иза гергарло, хьан гергарчу наха, уьш ахь цаьрца лелош санна, и гергарло царна хьуна дуьхьал лелош дацахь а, тӀаккха цаьрца гергарло леладелахь боху. Вай дукхах долуш долчеран ледарло хуьлу, хьан дуьхьал гергарло ца лелийча, дуьхьал гергарло ца леладар ду. Амма Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа дерриге гергарлонаш, хьуна дозалла хьанна ду боху, хьайца гергарло леладахь, ца леладахь, шен гергарло лелош верг вуй, цуьнан ду боху иза. Дуьхьал гергарло лелийна, дуьхьал гергарло леладар дац боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза-м дика ду. Делахь а, эцу хьуна дозалла, эцу гергарлонна дозалла иза ду хьуна, иштта мукъ балахь, ахь хьайн гергарло, ахь хьайн агӀо ларбар, иза ду хьуна, баккъала гергарлонаш хӀиттар, иза гергарлонашах ял хилар иза ду хьуна аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإن جفاني» бохург ду, уьш соьца мел бекъа балахь, уьш мел соьца шога балахь бохург ду, цара гергарлонаш дӀахедадахь, цара ца леладахь, хьо воьду, уьш болчу, уьш ца боху хьо волчу, масала. Хьо цаьрца цхьаьна Ӏоттаделча хьо воьду, амма уьш ца боху хьоьга. А уьш ца баьхча, хьо ца воьду, хӀан-хӀа. Уьш ца бахахь, хьо дӀавоьду. Уьш мукъ балахь, хьо хьайн гергарлонаш лелош ву. Хьан гергарло ма дай иза. Цара дӀахадийча, дӀахадуьйш волуш вац хьо гергарло. Уьш мукъ балахь, уьш шайн дин тӀехь бу, уьш шайн ийман тӀехь бу, уьш шайн гӀиллакх тӀехь бу, уьш шайн къонахалли тӀехь бу, шайн доьналли тӀехь бу уьш. Хьо ма хилахь царах тера. Хьо дика хилахь, хьо къонах хилахь, хьо собаре хилахь, хьо Деле йоле сатуьйсуш верг хилахь. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, гергарлонаш хӀиттар, хьайн гергарлонаш ца хуьлуш болчаьрца гергарлонаш хӀиттар ду аьлла. Дала Къуръан чохь ма аьлла: «فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم». Шу Делан динах, шен динах шу дӀадерза герга дуй те шу аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала лаьттахь бохамаш беш дӀадаха. О динах шу дӀадоьллучул тӀаьхьа, о лаьттахь бохамаш бийр ма бу аша. Цундела адам лаьттахь бохамаш барх, адам зулам дарх, зуламаш дарх вухадугӀуш дерг хӀун ду? АллахӀ Деле ийман дилар, иза АллахӀ Далла муьтӀахь хилар ду-кх. А дерриге адам хӀокху латта букъ тӀехь АллахӀана ийман диллина, АллахӀ Дела цхьаъ вина, и АллахӀ Делах кхера а кхоьруш, цуьнан муьтӀахь делахьара, хӀокху дуьнен чохь цхьа а зулам а хир ма дацара, цхьа а харцо хир ма яцара. Иза АллахӀна Ӏеса бевллачу бен адамо зуламаш ца до, харцонаш ца йо, цӀийш ца Ӏенадо цара. ТӀаккха аша гергарлонаш хедор ма ду боху АллахӀ Дала. Гергарлонаш хединарш, лаьттахь бохамаш бинарш, уьш ша шен неӀалт аьлларш бу шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, Ӏалаш дойла вай шен неӀалтах, шен оьгӀазлонах, сийлахьчу АллахӀ Дала гергарлонаш хӀиттинчарах дойла вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь иштта боху, гергарлонаш хӀиттар, иза вайна боккха кхерам буй вайн билгалдоккхуш: «لا يدخل الجنة قاطع». Гергарлонаш хедош верг вуй, гергарлонаш хедош, гергарлонаш лар ца деш верг, иза ялсамане чу гӀур вац аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялсамане чу гӀур вац иза, боху ду, цкъа ялсамане чу гӀур вац иза, ламаз деш валахь, Дела цхьаъ веш валахь, бусалба валахь, ялсамане чу гӀур вац, цкъа гӀур вац боху дац иза, делахь а, нагахь санна шен Дела цхьаъ веш, шен тавхьид тӀехь валахь, ялсамане чу гӀур ву иза. Дуьххьара дӀа ялсамане чу буьйцуш болчара царна гӀур вац иза. Хила тарло, царна хьесапо хьевийр ван там бу иза. Хила тарло, шен цхьа къинош бахьана долуш, жоьжахатин вала там бу иза. Аллаху аӀлам, дика ву шуьга АллахӀ Дела, делахь а, дуьххьара дуьйна ялсамане чу буьйцучара царна хир вац иза. АллахӀ Дала и дуьххьара дуьйна ма доьттура ялсамане чу дуьйцучарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала. Хьасан ал-Басрис аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «إن لأهل التقوى». Делах кхоьруш берш буй, АллахӀ Дела веза а везаш, АллахӀ Делах кхера а кхоьруш, АллахӀана муьтӀахь болуш болу берш, церан Ӏаламаташ ю церан, церан билгалонаш ю шуна. «يعرفون بها», эцу билгалонашца уьш Делах кхоьруш хилар шуна билгалдер долуш. ХӀун ду те иза, бусалба вежарий? صدق الحديث, къамелехь бакъвер ву. Хьалхарниг билгало, и стаг Делах кхоьруш хилар билгалонаш, хьалхара билгало шен къамелехь бакъвер ву. ХӀуьттуш-буттуш вац иза, харцдерг дуьйцуш вац иза, ямартло еш вац иза. Бакъдерг ду цуьнан даимана, бакъдерг дуьйцур, хӀуьттуш бац иза. ШолгӀаниг, الوفاء بالعهد. Ша дийр ду аьлла тӀелаьцна хила долуш долу хӀума, иза дуьззина кхочуш дар. Тахана дуккха бусалба наха хаза нехан санна ледарло йина ши сакхталла ю аша. Къамелехь бакъдерг ца дийцар, дош дерг кхуллур, хӀуьттуш боттар, харцдерг дийцар, харцдерг дуьйцуш волчун тӀехӀоттар, ша аьлла хила долуш долу хӀума чекх ца даккхар, иза йоккха сакхталла ю иза. КхоалгӀаниг صلة الرحم, гергарлонаш хӀиттар. Иза а и стаг Делах кхоьруш хилар билгалонашех цхьа билгало ю. И стаг нагахь санна шен гергарлонаш лардеш валахь, шен гергарнех сий деш валахь, хӀусур деш валахь, царна вистхиларций, царна тӀехӀоттарций, царна зиярте варций, церан диканехь, вонехь дӀахӀоьттина хиларций, шена долуш долчу хӀуманца царна соьмаца кхидолчуьнца накъост хилар, иза а и стаг Делах кхоьруш хилар билгалонашех цхьа билгало ю. ТӀаьххьара билгало хӀун ю Хьасан Басри хьахийна? رحمة الضعفاء, даьӀахк нах буй, гӀийла нах буй, цамгарш болуш болу нах, гӀаддайна хила болуш болу нах, цаьрца къинхетаме хилар. Цаьрца къинхетаме хилар, иза цо хьахийначу билгалонашех цхьа билгало ю. Цхьана стага ша дӀакхелхачу хенахь шен шина кӀантана весет дина хилла. Ша дуьнен чохь воллуш шен шина кӀантана, ша цомгуш хиллачу хенахь, ша шуьга дукха весет дан валла аьлла, ши кӀант схьа а валийна, оцу шина кӀантана весет дина. Тахана и весет охьа дуьйцур ду вай. Вай гой те, вай доьзалш иштта хаза охьа а ховший, хьан вал олий, массо а ма телефон, мел йолу дӀа а йоккхий, охьа а ховший шайн доьзалшка весет. Со кхана хӀума лу ца хаьа, со дӀакхалла а дан бу мичча хенахь. ХӀара весет ду хьуна, хӀара лардийр ду ахь хьуна. Я кехат я яза а до, я вай деллачу хенахь вай доьзалшна кехат а дуьту вай. ЧӀогӀа везийла ву шуна, вай бӀаьрг бохуш. ЧӀогӀа пӀелгаш тӀехь багара балхе хуьлу хьаьнца. ХӀинца дай шайн доьзалшна кхетам бала, кхетам бала, а тамашийна хьал ду вай. Хьалхале баккхий нах ма, хьо вале ваьхьа ма хиъна, хьуна цхьа хьекъал луш, хьуна цхьа доккха хьикмат луш, шен дӀа цхьа чӀогӀа чулацам болуш, хьуна цхьа къамел ду те, хьуна цхьа кицанца царна цхьа хӀума дала дой хилар, хӀинца цхьа хӀума а дац. Тишделла вай хьалха бусалба вежарий. Шен шина кӀантана цо дина хила долуш весет. عليكما بموصلة بني أعمامكما وأهل بيتكما. шайн керташ тӀехь болуш, шайн ден вежарий, бераш, кхин чохь хуьлу уьш, кхин чохь мехкарий, цаьрца долуш долу гергарло ларделаш. Хьовсийша дасина. والإكرام لهم, и шайн гергарлонаш, шайн цӀийнца болуш болу нах а церан лерам белаш. Уьш безалаш. والمواساة لكبيرهم وصغيرهم, церан воккхо, жима бен дӀа а йоцуш, царна юкъаметтиг ларъелаш. والمشاركة لهم بالمال والحال, хьайга долуш долу хьолаца хуьлийла иза, я хьайга долуш долу даьхница хуьлийла иза, уьш декъа бохкуьйтуш, царна дакъа деш, цаьрца комаьрша волуш хилалахь. والبر والاحترام لكبيرهم, церан воккханиг лерам бар, церан воккханиг цуьнан сий дар, цуьнан мелла а дика боху хьажар. والإشفاق على صغيرهم, иштта хьайн гергарлонаш волуш волу жимачунах къинхетаме хилар, цунах дог лозуш хьо хилар. والحرص على نماء مال غنيهم, нагахь санна хьан гергарлонашех цхьаъ жима шен сом долуш валахь, жима бахам болуш валахь, и цуьнгара и бахам галбалан кхоьруш. И цуьнан бохам галбалан кхоьруш, и цуьнан даьхни дӀадалан кхоьруш, даимана сагатдеш хьо хилар. Хьан гӀо ца лелош, хьайн цхьа гергара, цуьнан сом хилийла, хьан гӀо ца лелош, муххале а цуьнан и бахам, цуьнан таро, аьтту хила хазахеташ, и цуьнан хӀумма гал ма далахьара боху, цуьнан сагатдеш хьо хилар. Тахана уггар хьалха, хьан жимма цхьа хӀумма хилина, уггар хьалха хьо хьагӀ лело, генара ца ву, уггар хьалха хьайниг хуьлу хьагӀ лелош. Хьан хьайниг хуьлу хьагӀ лелош. Иза дийца дац иза. Да, муххале а, хьайн гергара стеган цуьнан таро, аьтту хилча хазахеташ хила везаш вай шуна, оха шен шина кӀантана деш хила долуш долу весет. Хьайн гергарлонаш болуш волчара цхьана таро, аьтту хилла-кх, хазахеташ хилалаш. Хазахеташ хила, церан даьхни, церан бохам галбалан кхоьруш, цаьрга сагатдеш хила боху оха шен шина кӀантана. والقيام بحوائجهم, иштта церан хьашт, хьайн гергарлонаш болуш болу хьайн гергарчу нахе церан хьашт хьош хила, царна хуу оьшуш хьош хила, церан диканехь, вонехь дӀахӀиттий хила, دون اقتضاء لمجازاة ولا انتظار مقارضة, гой шуна. Шайна дуьхьал цхьа хӀума дийр дац те кхарна Ӏуьйранна аьлла, и ният ма хилийта шаьш шайн коьрта чохь. Я шайна дуьхьал цхьа хӀума дийр ду кхарна Ӏуьйранна, суна а уьш хир бу накъостий, я суна а ас дина гӀуллакх дийр ду бохуш хилча, ойла а ца хуьлуьйтуш, и агӀо, ойла а ма елаш. Хьан шаьш дина хила долуш долу диканна дуьхьал дикане са а ца туьйсуш, иштта шайн гергарлонашца дика хир ву шу шиъ аьлла, цо шен шина кӀанте весет до хьан. ТӀаккха боху цо: فإن هذه الأمور, ша хӀинца шу шина дагардина хила долуш хӀара белхаш, مما تسودان به في عشيرتكما, шайн тайпанехь, тукхамехь оцу адамаша ойбур ву шу шиъ, эладийр ву шу шиъ. وتعظمان به عند بيت أهلكما, иштта шайн гергарчу нахана юкъахь сий-пусар хир ду шу. Шу шиъ иштта ша бохуш долу весеташ лардеш, иштта оьзда шу шиъ чекхвалахь. وصلة رحمكما, шаьш шайн гергарлонаш хӀитталаш, وإن ضعف سببها, и гергарлонаш хӀиттаре бахьана мел гӀийла далахь. И гергарло ахь лелош верг, и мел гӀийла валахь, и мел ледара валахь а, и гергарло хӀотталаш боху цо шен шина кӀанте. وقربا ما بعد منها, цу гергарлонашна гена даьлларг юха тӀедала делахь. То есть шира делла гергарло юха карладаккхалахь. ДӀа ма хадийталахь и гергарло. واجتهدا في القيام بحقها, гергарлон хьакъ кхочушдарехь къахьоьгуш хилалаш, وإياكما والتضييع لها, варийлаш, варийлаш, аша ши кӀант гергарлонаш хедадар ларлолаш, и гергарлонаш зе ма дайалаш, ларделаш. وما علمت أهل بيت, шен цхьа а шен дахарехь цхьа а керташ гина яц хьуна, تقاطعوا وتدابروا, уьш ша вовшах бакъаш а доьхна, уьш дӀахедачул тӀаьхьа, юха вовшех луьйш, вовшех новкъарлонаш еш, вовшех мекарлонаш еш, иштта уьш дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, вовшех чу а ца бохуш, дӀа а ца бохуш, диканехь, вонехь а боцуш, хьагӀно лаьцна нагахь санна, уьш дӀасакъийстина балахь, иштта цкъа цхьа гергарло шен, иштта цкъа цхьа керташ шен гина яц шуна, إلا هلكوا وانقرضوا. Уьш хӀаллакьхилла бен, церан тӀаьхье еана муха хеташ. وما علمت أهل بيت تواصلوا وتعاطفوا. Шен цхьа а керташ гина ма яц шуна, цхьа а хьовсамаш гина ма яц шуна, уьш гергарлонаш а хӀуьттуш, шайн гергарлонаш лардеш, вовшах тӀе а хӀуьттуш, вовшах дог лозуш, вовшах цхьаьна дика боху хилча хаза а хеташ, иштта хила йолуш цхьа а керташ шен гина ма яц шуна, إلا نموا, уьш дебна а бен, массо а агӀора, وكثروا, уьш дукха хилла а бен, АллахӀ Дала церан аьтто бина а бен. وبورك لهم فيهما, муха хеташ. АллахӀ Дала шаьш лелош долчунна царна беркат дина а бен. Цундела, бусалба вежарий, гергарлонаш хӀиттар иза доккха беркат ду иза. Дуьнен чохь АллахӀ Дала и гергарлонаш хуьттуш волчун аьтто бойла шуна. И гергарлонаш хуьттуш хила волуш волчун АллахӀ Дала беркаташ ло шуна. И гергарлонаш хуьттуш, и гергарлонаш лардеш, лелош хила волуш волчунна АллахӀ Дала цуьнан латта букъ тӀехь шен нахана юкъахь цуьнан сий а ойу шуна, цуьнан лерам а бойу шуна. Хила тарло шу цу юкъахь гергарлонца бала боцуш верг хила тарло. Цхьана а хӀуманна бала боцуш верг волу нах а, адам бес-бесар ду. Адамийн хьекъалш, амалш бес-бесар ю, амма эццахь амал вон яра аьлла, эццахь гергарлонаш дӀа ца хададара, муххале а и гергарлонаш лело дезара, и гергарлонан дозалла вайн билгал долу. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарре дина хила долуш долу кхоалгӀа весет хӀун дара, иза гергарлонаш хеда ца дара, и гергарлонаш муххале а дукха чӀогӀа лардар, и гергарлонаш тергал дар ду-кх. Цундела, бусалба вежарий, тахана вай тӀаьхьара заманахь чӀогӀа и гергарлонаш сан хаза нехан санна хедавелла вай. Хийла вайна хаьаш ду шуна, суна чулахь дика хаьаш ду, тӀаккха цхьалулхой вовшах чу а ца долуш, цхьа доза бахьана долуш, цхьа кӀезиг, цхьа ша биллал, цхьа ша лаццал меттиг бахьана долуш, вовшах оьхьазбелла, вовшах чу а ца боьлхуш, дӀа а ца боьлхуш, бакъаш тоьхна, Ӏаш бу, тӀаккха доьзалш кертахь болуш бу, бераш тӀехь вовшах чу дӀа а ца дохуьйтуш. ТӀаккха кхин мел дукха ду уьш вай дийцича, вайн массарна хаьаш ду, гергарлонаш чӀогӀа ширдаделла вайна. Адам суьйна яхьа дирзина. Адам хӀора шена-шена чу дирзина, чу ваха стаг ца везаш, и вон амал ю иза. Мича агӀор чу еана, муха чу еана хаац. Делахь а иза вон хӀума ду иза. Вай хьалха жимма дӀа хӀинца дукха гена йоцуш хила йолуш, хан хӀинца тӀебаьхкинчарна, хӀинца и хан йовзар йолуш яц, хӀинца аса хӀун дуьйцу хуур долуш дац. ХӀинца дукха хан йоцуш, шен тӀемаш болу, тӀам болчу хенахь вай хила долуш хьал муха дара хьуна аьлча, вовшах чу а вогӀуш, диканехь а, вонехь а долуш, вовшах мел шу ма веана, цхьа а пехка а ца вахьа, чай а молуш, йош ерг а юуш, вовшах тхан делахь дуй, вала тхан керта гӀой, тхан бепиг да, туьха да, тхан помидор, наьрс ма хьажа хӀинца керта, олу бера а догӀуьйтуш, йош ерг дӀа а луш, схьа а луш, хьан чӀогӀа цхьа хаза Ӏаш дара вай. ХӀинца чӀогӀа цхьа лулахь долу бер ахь, бепиг хьажа вахийтахь, боху болу ша. Лебен бац вай, лебен дац вай. Цундела иза чӀогӀа галдаьлла ду иза. Вай нагахь санна и гергарлонаш хедадахь, лулалла бохуш долу дош долу хӀума нагахь санна вай лар ца дахь, вай АллахӀна хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур долуш ду. Лулахо бохуш дерг иза доккха гергарло ду иза, доккха гергарло ду иза, чӀогӀа лар деза, дан дезаш гергарло ду иза. Цундела хьайн лулахочуьнца комаьрша хилалахь, хьайн лулахочун даимана неӀарш хьайна хилалахь, иштта хьайн гергарчу нахана даимана комаьрша хилалахь, гой шуна, эцу дас шен шина кӀантана белла хила болуш болу хаза кхетам яхьа ву сан шуна. Иштта кхетамаш бала беза вай, вай доьзалшка, хьайна ца дина хила долуш волчун цхьа а ма де, хьайн тергал ца ваьхьа, ахьа ма ве тергал, хьо цунна оьшуш ма вац бохуш, цхьа жахӀлалла а ца йоьшуш доьзалшка. Хьо хьайн хӀуманна тӀехь хила везаш ву. И дӀора мукъа валахь, и мукъа валахь, хьо хьайн дин тӀехь хила, хьайн гӀиллакх тӀехь хила, хьайн къонахалли тӀехь хила, хьайн стагалли тӀехь хила бохуш, иштта хьехар дан деза вай эцу берашна, кхетам бала беза вай, хьалха муха хилла, тӀаккха вовшах чу дахкар, схьа дахкар муха хилла, и вайн дуьйцуш ца хилахь, хӀинца хьалакхиа болуш болчарна цхьа а ма ца хаьа вай дийцинарг. Цундела и гергарлонаш хӀитта деза, вежаралла лардан деза, сийлахьволчу АллахӀ Дала гергарлонаш хӀиттинчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вежаралла лардинчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала лулалла бохуш хила долуш долчул хьакъ дӀаделлачарах дойла вай. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху шен хьадисехь, Жабраил-малико дукха весеташ дора шега, и лулахо бохуш, и лулахо вуьйцуш, дукха весеташ цо дина, и лулахо цо дукха вийцина, шена моттар стаг велча, цуьнан прямой наследник, цуьнан ирс хьаоьцун дерг лулахо хир ву моттар шена аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела эзар дац и гергарлонаш, и лулалла бохуш дерг, сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садохур вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.